Stadas Gaeilge go ngáil mar sin ní leabhar spíochtú dan a ghfuil dhearcadh Uladh daoine éirithe. Sin héin gur aspa teagmheile nó cabhar aspa Gaeilge is cúis leisin. Léamón na daoine se a garain fa Gaeilge Uladh na fa canúintí bíhan ar ire daoine na dagan na canúintí eile cibí. Nes níos na hanne agus tá ceist eile le freiir sin. Sílam sa choras aidetheis go héirithe go darna level. Beidir gohfuil fáile generation ceart go leor nachhain daoine inchur ceart teangaí ó na canúintí éagsúla agus go mbíonn bíonn aglaithú go minic ceann roimh canúintí agus mar sin dó ina ríre de mar a grólam siad a teangaí i gceart ní hiadm go mbeadh deacra dá léad acu. Sin na bhím se ar chalaiste sceimhnam go mbeidh sa cheadmhléin go raibh daoine na teagascarí bhí agam bhí si géirí ar an mas agus ruí mar sin a réit. Agus ag an am sin níor mar se ortnaí na déag na mar sin agus níor mar caint sin ar ire runa a bhí agam so bhí me maithar an contrailte mar sin na run ceart aici sin a bhí go dé. As da gur spreag sin má fásta le hall agus rialathe ólam agus mar sin as a dóid go méneabalt an fád a hasú agus go méneabalt is stoithe mo canúintí na chanealt agus a scríb agus a lóirt a ag an am chéarna go méneabalt mo chaid an héins teangaí ardú. Go méneabalt a halling le checksnas le réimsíile agus mar sin dá. Fuoin am seo was a téime gan éireachtas tá cairde gomos na Gaeltartaí éagsúla bína mágu mai. Nuair bhím gan éireachtas bín deis gom dras caintir dhéanú le daoine is achan chearan den tír cairde am háideas a séite éagsus mar sin dá. Agus bín se gálant sin hanahhaine bhéabalta daoine heagmheil a crack bheith gom le daoine. Ní bhhain go dtí a híal sláin was sa chumarsaid a chrack agus a grans na rudí na lí. Agus siadm go léironn se sin is stoithe ggóil rudaí néartha go mór. Go mbíonn daoine na sigarchar TG cethir go mbíonn siad géisteart le raidió na Gaeltarta. Agus ggóil mar ligin é hala daithí ar canúintí eile. Níl aglar gaoine níos mór na canúintí seo. Agus tá níos mó massa a léadú daoine ar canúintí eile. Sílam go dtí maidir lig na buaíonaí a bhhain leis a tebhras na canúintí éagsúla. Bhaim héin an salt caiim mar réit aithne chu gaoine is éit eile fácleolam wefas na rudí na lí. Sílam gur sin dearcadh ceart agus sinna dearcadh tal le sonrú don chuid a smó sílam ó a haí héin.